Ko intinyo. Ko kadang-kadang pulang ko kanai bangih ambo. Tu ambo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wali. Duduak, Wali. Ado, siapa? Tu, Pak, Pak. Tu, Pak. Ado baliau sangka ni lah. Iyo, duduak jarak tu. Oto nan ganti baru. Awak tak duduak. Tapi iyo tapaso agak bajarak duduak. Iyo, Wali, bajarak deh. Eh, duduak, Tan. Duduak, duduak. Lain ndak sakik, Wali, ado nan kawa. Kok badan saumpamo jadi kecek sehat, apo? Oh, lai sehat badan, alhamdulillah. Nan partamo sakali, iyo lah tibo lo intan kayo di rumah ambo tu. Nan kecek inyo, iyo suruah Wali nan urang namokan tu. Oh, apolah. Lah ka-18 kali ambo tau Wali kamari. Jadi, ka maagiah bantuan. Ado nan kecek inyo ka maagiah pitih 600 ribu. Ado nan ka maagiah minyak manih jo bareh. Ndak takana dek ambo dah. Kini tibo lo baliak intan kayo ga, pasuruah Wali nan ka namo Wali, nomor sarawa ambo nyo tanyo. Jadi ambo jo intan kayo ko tamasuak jo staf nan lain agak kurang picayo. Jadi kan, kok lah bisa Wali manjalehan kabake ambo, dima tasangkuik bantuan ko kini, baa dek kami ko ambo jo dapek dek Wali. Apolah maklum kabake Wali. Iyo lah bisa ambo jawek. Dek, ditunggu bana, mananti ambo. Yo, yo. Dah jak. Yo, dah jak pukua 8 tadi lah. Dek mananti. Dek mananti Wali. Bantuan iko. Oh, kok bantuan lah 21 ari nan lalu, mungkin ado lah tigo bahkan lah. Ciek sari pamandai ko, kalau kumpul ambo basuah. Berarti aja mangecek je, kita ko Wali lah tibo. Ambo dak picayo. Jadi lah, lah. Pono tadi mangecekan kalau alah ado sahabat tibo di siko. Bana. Mandata. Bana. Masalah bareh, minyak manih, minyak manih, dan lain sebagainya. Sarawa ambo batanyo. Jadi, nan batanyo sarawa tadi kan intan kayo. Intan kayo nanyo sarawa ambo, kaus kaki ambo tanyo pulo. Apo tu? Nan sabananyo pulo. Lah tahu tu, nah. Iyo, ambo manyuruah intan kayo. Tadi, sudah dari ambo, ambo suruah intan kayo. Ambo suruah intan kayo ko mukasuiknyo model ko, dek ari ka dakek rayo. Batua. Nampak dek ambo sarawa iko ka iko sajo lah. Iko bukan. Iyo urang batawa lah, lah. Jadi, pambali sarawa jo lah. Ambo suruah mintak nomor sapatu, iyo, nomor sarawa, iyo, nomor baju, iyo. Ka ambo balian sapatu. Untuak ambo ajo atau untuak warga nagari kito? Nan untuak bunuh. Oh, untuak ambo. Mambarasiahan tampek nan di balakang masjid. Iyo, batua. Mancakau ikan nila patang, yo? Itu bana. Iyo, iyo. Itu mukasuik ambo. Iyo, iyo. Indak masalah mandata untuak bantuan covid nan sabuik-sabuik urang itu. Oh, itu, itu. Iyo. Lah maklum kabake intan ambo. Minta maaf tibo nah. Jadi lah konslet tu antaro bunuh intan kayo tadi. Iyo lah, elok-elok. Iyo, mikir-mikir. Jadi kan alah lah paham. Iyo, aku itulah paham lah, Wali. Nan ciek lai nan raskin kami bantuan 600 sabulan tu bilo tibo? Kalau masalah itu, iyo, nan bantuan dalam rangka PSBB. Iyo, bana. Nah, kan untuak dalam rangka PSBB kini ko. Iyo. Dalam awak kan diserang dek virus COVID-19 namo. Batua. Lah paham Pono tu? Paham bana. Iyo, lah 114 kali ambo jalan ka Pono. Di grup Ikatan Dukun Indonesia ambo ado lah itu nah, apo. Iyo, tu. Kalau masalah bantuan, itu iyo ndak lo putuih di Pak Wali. Ndak putuih di Wali lah. Indak. Alun bisa Wali manyalasaikan masalah tu. Masalah. Wali nan sabalum ambo, Iyo. data nan nyalah dikirim ka pusat. Bana. Itu kan ado data nan alah urang maningga. Iyo. Hanyo baliakan dek urang pusat tu kamari baliak. Ha. Urang ko dapek bantuan. Dak mungkin lah itu nan kito tarimo. Sia nan ka manarimo, kama ka diantaan? Jadi, diulanglah baliak sensus namonyo. Mandata sia-sia nan wajib manarimo, sia nan lai patuik manarimo. Kok tigo lenggek rumah, ampek oto, dapek jo bantuan tu, berang urang ka ambo. Yo, nan awam co ambo ko tu wali ambo salahkan. Ha. Jadi, basalahan ba ambo? Iyo, ambo salahkan kini, yo, maaf mangecek ko, maaf ambo mangecek wali. Oto wali tuka taruih. Kami nahan paruik litak, ndak makan di rumah. Sedangkan di grup Ikatan Dukun Indonesia ambo ado 600 ribu tambah, di bawah tanggung jawab wali. Tu ka wali ambo. Mangko tu basyukur bana wali bisa hadir kini. Jadi, kalau lah baitu kecek wali, lah paham ambo. Berarti data salah ambo wali. Nah, diulang data ko baliak. Diulang data baliak. Sudah itu, untuak nan namonyo bantuan ko, iyo dak ciek tu. Oh, banyak. Banyak. Jadi ado PKH. PKH. Pendamping keluarga harapan itu sebelum ado COVID, iyo, lah dapek juo. Oh, PKH namonyo. PKH namonyo. Iyo. Pernah lah jadi bakeluarga baliak? Alun, patang pai lah, induak paja lah lari ka. Iyo, urang batawa lah lanang tadi jo. Alun japuik dah, tu lah. Jadi, untuak itu, kalau lah bakeluarga, bisa diagiah PKH. PKH, iyo, bantuan langsung. Assalamualaikum. Bana, Wali. Waalaikumsalam. Bapak Wali ya, Saka. Mandaro ah. Duduak, duduak. Apo kaba, Mandaro? Apo kono ah? Pak Wali, iyo, sabanta. Betul lah kono. Urang rumah lah daman lah, ngan lagi batawa sakiak. Daman. Duduak lah, Mandaro. Manjak lah. Duduak salah. Aku pitih masuak. Indak, Wali, Wali, siko kan dak bagai ambo nawa. Iko lah santuy tu dek karano ambo, eh? Indak, indak, Wali. Indak. Ambo Awas. Ko masih Pak Wali ah. Sanak, tolong ambo ciek-ciek lai, tolong ambo nyo. Jan lupo sanak subscribe ciek. Oh, like ciek. Oh, anu, namo tu, lonceng lai ciek. Jan lupo sanak bagikan. Tu pokoknyo mah, ado lonceng tu mah. Tu takan tu, sudah subscribe tu dak bayia doh. Kan bayia, ambo bayia ko. Channel e namo e Onang Dangkel. Jan lupo sanak nah. Perai. Bayia ko ambo bayia, tago dari corona ko. Jan lupo. Perai. Perai, perai. Mantap. Tarimo kasih banyak.